reka tubasuze kandi tukomeze twifuze kugumya kugira byiza cyane mwese mudukurikira muri Monday zitandukanye z'isi mwese mudukurikira muri hano mu Rwanda tubasuje cyane nawe mudukurikira muri diaspora tubahaye ikaze cyane ukini wa mwanya makuru mu Kinyarwanda mugiye kugezwaho nanjye Omega Boy bafatanyije n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Igika TV Rwanda kugira ngo tubagezeho ibikwiye kandi bikoranye ubuhanga n'ubushishozi. Haya makuru turi bubabwire ko umurambo w'umusirikare wa Amerika wabonwe mu mazi yo muri Maroc. Turi bubabwire ko kandi muri Amerika abantu babiri bagaragayeho ibimenyetso bya Hantavirus. Turi bunyarukire Muhanga tubabwire ko impanuka ikomeye yahitanye abantu babiri abandi 15 barakomereka. Turi bunyarukire Ngoma tubabwire ko abakekwaho kwica umuntu bakamuca umutwe n'ikirenge batawe muri yombi. Turi bugume muri Amerika tubabwire ko umugabo yasimbutse uruzitiro yinjira ku kibuga cy'indege ubundi indege iramugonga. Aya makuru tubuze kuza kubabwira ko u Rwanda ruri gukurikiranira hafi iby'icyorezo cya Hantavirus. Aya nandi makuru tutubabwiye turagaruka tuyabaramburira mu kanya nyuma yeye nanga. Umurambo w'umusirikare wa Amerika wabonwe mu mazi yo muri Maroc. Umusirikare wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wari waraburiwe irengero muri Maroc ku itariki 2 Gicurasi 2026. Umurambo we wabonwe mu mazi ku itariki 2 Gicurasi 2026 ubwo ubuyobozi bw'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorera muri Afrika bwatangaje ko hari abasirikare babiri babo baburiyewe irengero mu myitozo itegurwa n'iki gisirikare ku bufatanye n'ibihugu byo muri Afrika izwi ku izina rya African Lion. Baburiwe irengero mu ishuri rya gisirikare ryitwa Cap Dala riherereye mu mujyi wa Tantan uherereye mu majyepfo ya Maroc. Igisirikare cya Maroc cyatangaje ko abo basirikare baburiwe irengero hafi y'umukingo uri hafi y'iryo shuri aho iryo shuri riherereye ndetse bakomeje kubikoraho iperereza. Ingabo za Amerika zatangaje ko abanyamaroc bari mu gushaka aba basirikare ku itariki 9 Gicurasi 2026 babonye ibice by'umubiri by'umwe muri bo byabonwe mu ntera y'ikilometero 1 ndetse na metero 600 uvuye aho abo basirikare baburiye. Wabonetse yitwa First Lieutenant Kendrick. Uyu nguyu wayoboraga itsinda ry'abasirikare bakoreshaga imbunda ziremereye. Ingabo za Amerika zatangaje ko umusirikare wa kabiri ataraboneka ariko ko ibikorwa byo kumushakisha bigikomeje. Abantu babiri bagaragayeho ibimenyetso bya Hantavirus. Abantu babiri bo mu w'abanyamerika bari mu bwato bwa MV Hantavirus bwagaragayeho Hantavirus bagaragaje ibimenyetso ndetse umwe yasanzwemo imwe muri izo virusi zigize Hantavirus. Byatangajwe n'urwego rw'ubuzima rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika NNS ndetse rwavuze ko abo banyamerika bose bari mu bwato uko ari 17 bahawe indege ibasubiza muri Amerika kugira ngo bajye kwitabwaho birushijeho. Hantavirus ni indwara iterwa na virusi zikunze kuba mu ngungunyi cyangwa se inkegesi cyane cyane mu mbeba. Abantu bashobora kuyandura binyuze mu guhumeka umwuka wanduye n'inkari. Ibisigazwa cyangwa se bakandirwa mu bisigazwa cyangwa se amacanjwe y'izo ngungunyi cyangwa se inkegesi. Bayandura kandi binyuze mu gukora ahantu handuye, umuntu akikora ku munwa, ku zuru cyangwa se mu maso, kurya cyangwa se kunywa ibiribwa n'amazi byanduye. Iyi virusi yatangiye kongera kugarukaho cyane
ubwo abantu 150 bari mu bwato bwa MV Hantavirus bari mu rugendo rwatangiye muri Werurwe 2026 rwerekeza muri Atlantic, ariko bamwe batangiye kugenda bapfa biza gutahurwa ko Hantavirus ariyo iri kubahitana. Ubwo bwato bwahise busa n'ubugiye mu kato kuko bwaheze mu nyanja hafi y'ibirwa bya Canary, kuko ibihugu bitandukanye byanze kubwakira, byanga ko ababurimo bashobora kuba bafite iyi ndwara baba banduza abandi. Icyakora ibihugu bitandukanye byatangiye kugenda bicyura abaturage babyo bari baburimo, aho abenshi bahitaga babanza kunyuzwa mu kato. Muhanga, impanuka yahitanye abantu 15, yahitanye abantu babiri, abandi 15 barakomereka. Polisi y'igihugu ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda yatangaje ko mu karere ka Muhanga habereye impanuka ikomeye yahitanye abantu babiri igakomeretsa abandi 15. Iyi mpanuka yabereye mu mudugudu wa Busozi, akagari ka Kivumu, umurenge wa Keza, akarere ka Muhanga, ku mugoroba wo ku itariki 10 Gicurasi 2026. Umuvugizi w'ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SP Emmanuel Kayigi yavuze ko iyi mpanuka yatewe n'ikamyo yavaga i Muhanga yerekeza i Kigali. Umushoferi yagera mu ikoresi riri ahitwa Ikivumu akarikata rikamunanira, maze bituma ata umukono we yagenderagamo agonga imodoka ebyiri zari imbere ye. Iyi kamyo yakomeje igonga imodoka ya minibus yavaga i Kigali yerekeza i Muhanga ihita irenga umuhanda. Ati impanuka yahise ihitana abantu babiri, akomereka abantu 15 mu modoka ya minibus. Imirambo n'inkomere batwawe mu bitaro bya Kabgayi. Haracyakorwa iperereza ngo tumenye neza icyateye impanuka. SP Kayiki yakomeje aha ubutumwa abashoferi cyane cyane abatwara amakamyo, abasaba kwibuka ko bafite uruhare runini mu gukumira impanuka nk'izi, birinda umuvuduko ndetse no gutwara bananiwe, ndetse ubababwira ko bagomba kwirinda uburangare bivanze no kwirara ngo nuko batwaye imodoka nini. Ngoma, abakekwaho kwica umuntu bakamuca umutwe n'ikirenge batawe muri yombi. Inzego z'umutekano zikorera mu karere ka Ngoma zataye muri yombi abakekwaho kwica umusaza bakamwambura amafaranga ndetse bakamuca umutwe n'ikirenge, bakabitwara bakajya kubitaba mu wundi murenge. Ibi byabereye mu murenge wa Gashanda mu karere ka Ngoma kuwa gatatu tariki ya 3 Gicurasi 2026, nibwo umurambo w'uyu musaza wabonetse nyuma y'icyumweru yari yaraburiwe irengero. Umurambo w'uyu musaza wasanzwe ahantu mu murima, ariko uboneka nta mutwe ndetse n'ikirenge ufite. Inzego z'umutekano zahise zitangira iperereza ryo gushakisha abagize uruhare muri ubu bwicanyi, ndetse anashakishwa ibice by'uwo mubiri. Byabonetse kuwa 6 tariki ya 9 Gicurasi, biboneka mu gishanga giherereye mu murenge wa Kazo muri aka karere ka Ngoma. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashanda witwa Ngenda Mathias yemeje ko nyuma y'iperereza ryakozwe n'inzego z'umutekano zaje guta muri yombi abakekwaho kwica uyu mugabo, ndetse banerekana aho bari bagiye gutaba ibindi bice by'umubiri bitari byabonetse. Ati umutwe wabonetse mu gishanga cyo mu murenge wa Kazo, niho bari bagiye gutaba uwo mutwe. Ubu abakekwaho bose barafashwe. Mbere bari 14, ariko inzego z'umutekano zabashije gutahura ababikoze kandi bose barafashwe. Gitifu Ngenda yavuze ko ubuyobozi kuva ku ntara n'akarere batabaye baganiriza abaturage, babereka akamaro ko gutangira amakuru ku gihe, ndetse banabigisha kubana neza bakirinda amakimbirane n'urugomo. Yandi makuru, u Rwanda rugiye kunguka pariki y'igihugu ya Gatanu. Ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru bwatangaje ko buri gufatanya n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB mu gutegura umushinga wo kugira igishanga cy'urugezi pariki y'igihugu, ku buryo
mu gihe kiri imbere u Rwanda ruzaba rufite pariki ya gatanu. Ni pariki izaba isanze izindi enye arizo pariki y'igihugu y'Akagera, y'Ibirunga, iya Nyungwe n'iya Gishwati. Mukura yiyongeyeho mu 2016. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru witwa Maurice yatangaje ko bari gufatanya na RDB kugira ngo igishanga cy'Urugezi gihinduke indi parike y'igihugu. Yandi makuru, Korea ya Ruguru yatoye itegeko rishobora kuzashyira isi mu kaga mu gihe perezida wayo azaba yishwe. Abantu benshi bakomeje kwifuza ko Kim Jong Un yazicwa n'indwara isanzwe ntiyicwe bigizwemo uruhare n'abanyamahanga, bijyanye n'uko nibiba isi izahura n'akaga. Korea ya Ruguru yahinduye itegeko rijyanye n'ingufu za nuclear zikorwamo ibirimo n'intwaro kirimbuzi. Hemejwe irivuga ko mu gihe Kim Jong Un yakwicwa cyangwa se agakekwa ibitero by'amahanga, igitero cy'intwaro kirimbuzi kizahita kirasa ako kanya nta by'amategeko yandi asaba. Iri tegeko ryahinduwe muri Werurwe 2023 nyuma y'igihe gito Israel na Amerika bigabye igitero kuri Iran bigahitana abayobozi bayo barimo ubuyobozi w'ikirenga w'iki gihugu witwa Khamenei. Abahanga mu bijyanye n'intambara bagaragaza ko Korea ya Ruguru yabonye uburyo Iran yarashwe mu kanya nk'ako guhumbya, ihita ivuga ati natwe ibintu ntago byatubaho, tugomba kuzahita dutora rino tegeko kugira ngo atazagira abazitambika umugambi wacu wo kuba twarasa k'umwanzi uzaba wateye igihugu. Mu yandi makuru y'imikino, uwitwa Bekeni wo muri Etincelle FC yavuze ko n'umupiloti ashobora kunamanura indege nta gitangaza kirimo kuba we yamanura ikipe y'umupira. Umutoza wa Etincelle FC Bizimana Abdul bakunze kwita Bekeni yavuze ko ikipe y'Irubavu nimanuka mu cyiciro cya kabiri nta gitangaza kizaba kirimo kuko n'umupiloti ahanura indege atabishaka, akavuga ko we yaba amanuye ikipe kandi abakinnyi bakaguma ari bazima. Uyu mutoza yabigarutseho nyuma yo kunganya na Gasogi United ibitego 2-2 mu mukino w'umunsi wa 31 wa BK Pro League. Iyi kipe iri ku mwanya wa 16 n'amanota 28 aho irusha abiri ya nyuma aho irusha abiri ya nyuma inota rimwe n'abiri kuri Rutsiro FC ya nyuma. Ubwo yarabajijwe niba nta munyenge afite azo kuba iyo kipe yamanuka mu cyiciro cya kabiri, Bekeni yagaragaje ko nta gitangaza cyaba kirimo. Ati nta gitangaza cyaba kirimo, n'umupiloti ahanura indege atabishaka, nkanswe ngewe wamumanuye ikipe kandi abakinnyi bakaguma ari bazima. Yakomeje agira ati ubwo ni ugutegura ubutaha, ariko mwari mukwiye kubaza ubuyobozi ngo burakora iki. Wenda perezida akavuga ngo miliyoni 20 atunze aratangamo miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda kandi zakora ikipe. Uyu mutoza yagaragaje ibi kandi yagaragaje kandi ko kuva yagira muri iyi kipe yakoresheje imbaraga nyinshi kuko yayigezemo iri ku mwanya wa nyuma n'amanota 11, ubu ikaba imaze kugira amanota 28. Mu mikino 3 ya shampiyona isigaye, Etincelle FC isigaje gukina na Marine FC ndetse na Gorilla. Reka tubashimiye cyane mwebwe mwadukurikiye. Yeni twomega boy nuko kwa subscribe kugira mujye mubasha kubona amakuru azajya bazugezweho gatanu ku kandi. Astra Vista turabashimiye cyane naho gutaha.